Mwanche omorigereria omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira omosike Eric Okongo Omogeni nigo bono ase ensemo yaye abeire iga agendereire komochia omoroberio bw'obogwenia omoroberio Social Health Authority Ase atebire buna omoroberi o SHA, buna Abakenya abange babeire bakwemurungania toraba gokoenana obokoreri obwo boikeranete gochia ase egati y'Abakenya. Ase atebire buna nonya abande babeire bakonyora obokoreri, okwemurungania nigo kwabeire igoro mono eng'ana eserekari etabwenereti gosiereria. Agokwana chingaki asanga nabashirika korwa ase chikanisa ao chi'Egeadventista ime y'ecounty ya Nyamira rituko ria rero Omosike o Kong'o boigo nigo atebirie buna enyagitari ya Itibo nigo yaba kegosiekwa ase ekaunti eyio ya Nyamira kobwatekana namadeni korwa ase omoroberio oyio o SHA. Mheshimiwa William Ruto, juzi mimi nimekuona ukiwa katika town hall kule Nairobi mkisha kunywa chai na mandazi, unauliza wananchi wakuambie vile SHA iko. Na mimi mara nyingi nimezungumza kule Seneti, tulikuwa na waziri wa afya, tukasema wananchi wanasumbuka sana kwa sababu ya hii kitu inaitwa SHA. Hapa niko leo, niko katika constituency ya North Mogirango, niko katika kanisa ya SDA. Tuko na hospitali yetu inasimamiwa na hii kanisa ya SDA Itibo Mission. Iko deni yao kule SHA shilingi 800,000. Hiyo deni haijalipwa, hiyo hospitali imefungwa. Wananchi watukufu wa North Mogirango, hiyo hospitali imefungwa ama haijafungwa? Sasa Mheshimiwa Ruto, wewe ukiona hao umati wote watu wanaweza kuja kwa kanisa kusema uongo kweli? Si mnasema hiyo hospitali imefungwa kwa sababu SHA haijalipa? Na kuna pastor wetu ameenda kutibiwa kule ng'ambo India, na hii SHA yenye Mheshimiwa Ruto anasema inafanya haijamlipia pesa ya matibabu kule ng'ambo. Nyinyi wenyewe mkienda hospitali mara nyingi mnaambiwa wanaita mtandao. Si wanasemaga mtandao hii haifai? Gose muri korande mwateba mtandao terioka? Si mnaenda mnaambiwa mtandao haifai? Kwa hivyo senator, nikisema SHA inawasumbua ni ukweli ama rongo? Si ni ukweli mimi nasema? Enyagitari yaito ya Itibo Mission yanya goakanerwa chibesa chia SHA 800,000 iga enyagitari eyio ngosiekwa ere. Moigwete? Oh, iga esiekire tiyari. Bono ebi nabio ebinto biria mokora ngochia nateba esenate, bono omanyete eyende public participation, aiga nabo togocha twa twa ebirengererio biane na Ruto biagenda kando ake. Ekiagera ekere nkoeta aiga eground, nabo tokora ase obokong'u boria. Bono onye SHA teri goakana enyagitari yaito ya Itibo chibesa erinde egenderere gokora obokoreri obuya, igo ntotebe ng'a SHA ngokora ere?